Breaking news. Oyimba chamba cha hip hop Fredokiss amene zina lake lenileni lili Penjani Kaluwa ndipo amene tangotchula kuti Kaluwamo anthu ena salodabwa chifukwa chokuti zina limeneli ndiloziwika mu ndale za ku Malawi, koma sitikufuna tikambe za mwini wake weniweni amene ali woziwika la zina la Kaluwali. Pano tikufuna tikambe za Fredokiss Penjani Kaluwa amene ali mwana wa Kaluwa, ndipo padakali pano iyeyu ndi National Director of Youth wa chipani cha UTM. Funso nkumati kodi nkhani ikupita kuti? Ifenso sitikudziwa kuti nkhani tikupita nayo kuti, pakuti tangolowa pa Facebook komanso tingoti pa intaneti koma tingoona mapicture a Fredokiss ndipo anthu ena akumpanga Fredokiss kumampanga congratulations. Ndi padakali pano Fredokiss mukapita pa Facebook kungosearcha kuti Fredokiss ali popular. So tatiye ntonse tione kuti kodi Fredokiss amene padakali pano ali wachipani cha UTM ndiponso ndi National Director of Youth wa chipani chimenechi ali popular chifukwa chani? Tiyeni tipite pa Facebook, tiyeni tipange search mawu kuti Fredokiss. Mutha kuona kuti zimene zikuonesa kuti Fredokiss ali popular. Funsobe nkumati kodi iyeyi ali popular chifukwa chani? Tatiyeni tione kuti ku Facebook page kwakeku walembako zotani zimene mwina ali popular chifukwa tikudabwa nazo. Finally tapita ku Facebook page ya Fredokiss ndipo izi ndi zimene walemba. Big announcement. I'm excited to share that I'll be running for UTM presidential candidate at our upcoming convention. The time has come for the youth to be bold enough to be counted. We cannot leave this fight to the same players. We must take charge of our future. The journey to 2025 starts now. Let's shape a bright Malawi together. When I said Osaopa, I mean it. When I said Osatopa, I mean it. When I said Osafoka, I mean it. So izi ndizifukwa zimene tazipeza kuti Fredokiss pa Facebook komanso tingoli pa social media ali popular. Ichi ndi chifukwa chachikulu ndithu, chifukwa kale lonse ku Malawi kuno sizidachitike zimenezi yayi. Nyamata ngati amene oyimba hip hop kufuna ndithu kupikisana nawo pa mpando wa akuluakulu wa president sizidachitike. So ichi ndi chifukwa chachikulu kwambiri kuno ku Malawi kuti munthu atha kukhala popular, ndipo mutha kuona kuti olomwini wake wachita kulemba kuti big announcement. Kwa iyeyonso ndi zinthu zooneka kuti moyo mwake monse chinthu chachikulu kupanga like to take a risk is gonna be this one. And chinthu china chimene mwina ena mwa inu simukuziwa zimene zachitika lero ndi zoti UTM yalengeza kuti onse, tinene kuti makandidate onse amene akuonesa chidwi kapena kuti akufuna kuzayimira nawo pa mpando wina uliwonse ku chipani chimenechi cha UTM atulusa mafee ake okuti alipiridwe. So mpando umenewu wa president uli ndi fee yake umene uli woposa wina aliyense, and fee yo ndi ndalama zambiri. And being that fee, komanso iye okhala mnyamata ndikuvomereza kapena kuti to take a risk kuti apikisana nawo. It's not just about him being brave, komanso palowa ndalama ndithu, chifukwa alengeza kuti pa mpando wa president ku UTM amene wina aliyense afuna akapikisane nawo akuyenera alipire ndalama zokwana 20 million Malawi kwacha. So mutha kuona kuti 20 million Malawi kwacha si ndalama ya masewera.
So iyeyo kupatula kuti mwina walimba mtima Fredokiss, komanso walimba ndithu mthumba kuti akuyenera akalipire ndalama imene 20,000. Of course pa picture imene atulusa, pa flyer imene atulusa a UTM yosonyeza kuti pali kamwayi ndithu ka advantage titero kwa achinyamata komanso azimayi kuti ndalama imene asaiope chifukwa kuti iwo azikalipira half ya ndalama imeneyi. So sitikudziwa kuti Fredokiss mwina kapena pamene akapikisana nawo pa mpando wa 20 million koma him being youth akalipira 10 million kapena. So izo ndi zina zimene zachitika lero, ndipo zimenezi alengeza kale a UTM kuzera pa official Facebook page pawo, ndiponso Fredokiss walengeza lero lino kuzera pa Facebook page pake. Ndipo padakali pano tiwerenge ena mwa makomenti amene anthu alemba pa posti imene Fredokiss anayika yosonyeza kuti komanso yowaziwisa anthu kuti akhale akuyimira nawo pa mpando wa president, pakuti atsogoleri amawa aja nthawi yake ndi inoyi. Ndiye padakali pano tiwerenga ena mwa makomenti. Mutha kuona kuti pali makomenti ochuluka kwambiri, ndi kumakomenti kuli nkhani osakhala masewera. So padakali pano tiwerenge ena mwa makomenti amene anthu ayikapo atamva kuti Fredokiss akhale akuzayimira nawo kapena kuti akupikisana nawo ku convention pa mpando wa upresident. Tikumbukire kuti padakali pano amene akuziwika kuti nawo safuna akapikisane ndi Mai Patricia Galiat, Matthews Ntumbuka, Daliso Kabambe, Newton Kambala, komanso amene ali president padakali pano wa chipani chimene cha UTM Michael Usi. So pano Fredokiss akubwera pa number 6. Zimene zikusonyezana kuti pali ma potential UTM president 6 amene akhale akupikisana nawo mu chaka chino cha 2024 ku convention imene ikhale kuchitika pa 17 November mwezi wa mawa. So pano tiwerenge ena mwa makomenti, mukhale makomenti ku post ya Fredokiss. Nice nchana kwa Jemandi kuno, Prince Music, I saw this coming, big up man, aka F to the world, Benjamin Mukadabe Mpau Vice President, Ben TNTN, Noero Vote Yanga, Site Ngwira, let's build our nation for the youth, Tatoba ndi Midalai, Mwai Go Nchana Fredo, Mameo Pro Max my vote, F Nkandawira kuti that's a big position, you need to calm down. So mutakuona kuti pali ma reaction 55 komanso 12 replies. So sitikudziwa kuti yeyi anthu akunsupporta point imeneyi kapena anthu akumpanga criticize, we don't know. Mwina kapena titachita kuisegula ndikuona kuti anthu ena akuti chani, ena akuti good move, let's stop believing that the future is ahead of us. I think pa ujeni paja pa post ya FOja ena akumpakira kuti apo pomwe akamba zomveka. Sacred akuti exactly, failure akuti fact, not sure if he will make it to that top position, koma all the best to him. Andrew akuti mawu. So awo ni makomenti amene akubwera pa posti imeneyi ya Fredokiss. Kaira akuti good move, let's stop believing that the future is ahead of us. I think that one we laid it out already. Chris Breyer, much as we want more active youth in decision-making position, I would wish you to succeed, but I think it's too early, Fredo. You are the hope that youth in Malawi have, but you should learn to take one step at a time. National Youth Director for me is the best learning step for you. Meanwhile, don't be deceived, everything needs experience. This is your first ever year to hold big seat in politics. Thus, you're out to learn the zigzag first. So, awo ni makomenti awanthu ena
Now, with all the respect and good picture you have been portraying so far in politics, especially on youth, on my own opinion, I wish you could start contesting with maudindo ena nchipanichi rather than going straight to the top positions. Aone makomenti ena amene anthu ndithu akuyikapo pa post imeneyi ya Fredokiss imene wanena kuti padakali pano iyeyi akuona kuti nthawi yakwana, palibenso zonena kuti mawa atsogoleri amawa achinyamata ndi atsogoleri amawa iyeyi akuti chaka chino akhale akupikisana nawo ndithu ku chipani chimenechi pa mpando wa upresident, ndipo ndithu akusimikizira anthu kuti akapikisana ku convention ngati 20 million iyo ndithu iyeyi apereka 20 million kuti akapikisane nawo, kufuna kupereka chitsanzo kwa anthu ena amene mwina amaziyang'anira pansi kuti ndife achinyamata zinthu zinzakuluakulu, koma iye afuna akapikisane nawo ndithu. So pali makomenti ndithu ambiri painepo. Abbas akuti nchana for president. Tracius, all the best. Bro, good for it. I suggest you run for position like secretary or any other. Not that you being very tired, but that you should learn and be groomed. So when the time comes, you'll be able to take that high position. Some of the comments that people are commenting on Fredokiss's post, actually the post that he's saying that he's going to be contesting for presidential at the UTM convention. So as we proceed reading the comments, nkhani ndithu ndi imeneyo. Fredokiss wanena basi. Mike Magwazu, no matter how long it will take, one day uzalamulira dziko ili. Rafael Masambo, bola osatangwanika after the convention, osagawanika actually, kuti bola anthu asagawanike after the convention. We don't know the reason behind as to why he is saying that. Koma ndithu iyeyo akuti better these people not be divided after the convention. Yeah, so pali makomenti ndithu ambiri. Innocent Banda akuti ndikuseka penepo, koma guys simuli serious. Sili kuziwa kuti akuseka chani, komanso iye mwina sakukhulupirira kuti Fredokiss angapange decision imeneyi. Mimi Luis, I'm a UTM diehard, but I don't think this is the best decision for you. But nevertheless, wishing you all the best. Amene yakutero. So there are a lot of comments. Komanso inunso awo makomenti amene timawerengawo ndi aku Facebook. So inunso amene timachitira pamuzi pano mutha kuyikapo maganizo anu pa nkhani imeneyi ya Fredokiss pamene akuonesa chidwi chokapikisana nawo pa mpikisano ndithu wa convention ya chipani cha UTM ku convention imene ikhale kuchitika pa 17 November chaka chomwe chino. Ndipo mtsogoleri amene atakasankhidwe kumeneko ngati president ndi amene angakhale akulamulira chipani chimenechi kwa zaka kufikira mpaka kwa zaka 5 zina zimene zikhale zikubwera kusogoloko. So nkhani ndithu ndi yayikulu siyamasewera, siyongoti lero president ayi, koma president iyo he or she is gonna be the president for the party up until the next 5 years. So inunso mutha kuyika makomenti anu, ma feedback tiyaone kuti what is it that you are having, what's your take about this decision of Fredokiss standing for or contesting for presidential at UTM party.